Hwnkhe guys, ang khe kha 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 Eco Park o thangnai tong ta. Eco Park o thangni bwswk twngnai siya kho. Tak Eco Park o thang sinai, Eco Park no, Eco Park ni je route no nailai sinai ta, enjoy khai tonglai sinai. Bahai rok ma tong. Naidi pe asa khe, cholo. Santi Bazar par wng thangya ta. Santi Bazar ni par wng phaimani pore kheno tabok Eco Park rok phainai hwnwi chwng uansukha ta, chwng loge dol joto buthu khe uansugwi ne ta kheno Eco Park rok wngwi phaiya ta. Ang o thanai bosor rok phai phuru or jaga tiffin chamani rok muitu tongkho taksano. O jaga no le bumung le maya kintu jaga no le muitu ma o hai si. Oyang digi rogo omo rok tongmai sabai bole, kiti dua rok tong hwnwi sa ta baksa, kiti dua rok tongo hwnkhe yang bo kheto, yang bo kheto, ba nokbar bo thanda thanda. Hwnkhe guys, tei bwswk ba kwchal tongmai kho si do. Kwchalma khe, kwchalma kho sina teibo. Ang bo aswk than kutung, jeba kwba jang thana Eco Park o, tini Eco Park o thang hasa nogo phi phirok ya si. Tini bondo le wng thoto. Ang aphuru dino thang phuru kaisa le muitu mano, mane budbar dino le bondo hai si. Tini bisibar do. Tak tini thang naine khulok jade khulok jak ya. Guys, ba khung rok hai kwchak kwchak khe bwswk naithok tong ba, jomok jak hai si, bo hai khung kwchak kwchak. Oh, naidi yang digi pura yang side side pura khung kwchak kwchak hai si naithok mang tong hai si. Ba to ye, sabo. Ba tma bo. Bo hai khe nale bo hai khe je borok malai khe ya dai, wa si like share ba tongthok hai si, bo hai khe malai khe tongthok hai si. Ba omo location serang hai si. Tamle yang bo rasta, yang bo rasta khe yang kheto, yang bo kheto, nokbar bo thanda phai tongo. Oho! Nokbar hawa tei phaila wngkha hai. Nokbar kwchang masa khe bwkha rai tongthok thang hai si. Bai onek safety khe masa rok hai si yang digi main road o hwnkhe besi speed chalokni besi boi bai kubuni hai hai bini safety khe ma omo hai musuk rok phaikha khe. Bai khe safety khe chalokdi musuk rok. Musuk rok o kasa wa je khui re kla wa je pura ses wng hai si. Boni bagwi no bike chalok khe twlwk twlwk chalok bai thai si guys. Ang joto joto YouTuber rok no nwng sao, tamle bike twlwk twlwk chalok di, safety khe no chalok di, speed chalok phuru khe chalok di, haphano rasta kaham o suda rogo khe speed chalok di ta bo hai. Bo hai khe jephuru turning rogo khe speed ta chalok di. Guys, rwchapmung rok rwchapni muchung tongkha, rwchai no khna rok kisa. Kabhi na kabhi to miloge kahin pe humko yakeen hai. Kabhi na kabhi to miloge kahin pe humko yakeen hai. Mere zindagi, mere zindagi hai. Tere bina hum ji na sakenge. Tere kangna, tere kangna. Woohoo! Main road kwa. Orle ma sotong lai sinai si, chalo. Guys, orle main road suda na, orle kisa ma sotong lai sinai si kisa. Chalo, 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 let's go. Oro, oro sotong ya khe sotong janai kiri khe. Oh, oro, oro kisa disturb khai rok ta. Oro kasui. Bejal mere ko kar diya. Sotongwi lai ma kha ta. Thik tong hai si bo hai khe khaimani. Mane bo hai khe main road suda bole baksa khe sotongnai. Sotongwi phaine omo hai khe off khaikha khe tei sotongmai ya khnai ta oro da ma bathangnai twlwk khe. Chalo ta khe rwlai sinai tei naisiri nazar bahai bo wachi ba naithok mai di. Jaga le sera hai si yang digi bo ba. Jana tungphlai se songkha mar kheno. Mai bo khoi tonga. Dipor ni mai chajak ya. Yang rasta o je majak or jaga ni jeno phano chaina lai sini, chaina sini hai si ang le. Phuaini sing okhomani hai si. Satung bo kutung. Mera dhup chacha bhi na mere ko itna pasand kar raha hai, mera pasina pasina aa raha hai, dekho. Aswk hamjak hai si satung bo. Taksa satung komiya. Aswk hamjak, I love you hai si satung no. Oho, omo le kon sa park hai, dekho. Ye, are, are. Omo bo park no wngnai ta. Monu, Monu. College. College. Oro jaga singkha park. Ye he, finally. Bisingo ma harai de ma haya ta. Park o le sok kha. Ko bondo de. O bondo ya le. Haini le sinai na. Bahai rok bwta. Borok de kwrwi. Ha? Tongnai nana. Hindi nai dai hindi. Rang de mar nai sidu. Ha? Kwchal ma phailai hai sisi. Nwng de? Ala phaijak sika. Photo rok sa tongo. Kaka, 10 taka kore. Ekjon. Bisingo hai naigra bahai rok bwtang kaham de. Watwi salba nok rogo mungsa kwrwi. Hwnkhe ba tini guri naikha hai se. Eco Park rok phaiya ta. 10 taka khe. 10 taka khe to do. Cholo hai nai le sini ta. Bahai bo kisa guri bai nokno phunuknai do. Mungsa se kwrwi bla. Ang khaini boro le. Naisidi. Omo ta ang bwskangni no kisa phunuk nogra ungkulok tei. Le bo hai. Hambai phu hambai chini kok bai se rojak. O uro se ang Facebook rogo bo waisa nuk ta andros, andros rok khe. Tini sok pai o andros o. Guys, sok pai kha bisingo ma haliya na. Sa rojak khe nugo ta. Thang nai le sini ko ha kwchal ma phaimani. Kisa guri na laigra. Oro ya, oro jaga masa do. Ang Facebook o nugo ta. Masa oro jaga mwsamani nugo. Twi rok tongo ta aphro watwi salong nai na aphro. Thang nai laigra hinle. Ang kisa guri phunuknai do nirok no nai nai do. Bahai rok kisa sal bo thangjak. Nai di yang digi rogo. Le omo hai te. Le omo hai khe nugo ta guys, hingkhe nokno tola thangwi phunuk sinai te. Nai tongni pai asa khe. Oh, nokbar bo kwchang kwchang. Hello guys, hingkhe tabok nokno phunuk, tei pro ang yang tola di phunuk ha ta saka di wngnai ta kisa kisa. Nai tong sida hai se pai asa khe hai video tini interest borok kom hapani bwkha rok tongthok hai de. Hingkhe tabok ba borok bo kwrwi tano phunuk sinai nokno, mane kuno phunukjaknai rok kaham se kwrwi kha. Mane ani kaham khe nukjak satung kutung hai kosto khe mar khe phaimani se. Satung kutung bo se tabok phaimala hai mwkhang rok kwchak mang pai ta. Le omo, omo bo tongo ta omo. Omo, omo, omo. Bo hai khe ta. Hello guys, hingkhe omo pura park no guri bai mani pore hingkhe no pa mairok bo okhuya hai se hingkhe omo satung bo kutung bwsak rok bo chak thang bai ha hingkhe omo aswk nung nai ta vlog hingkhe tini ni bagwi hingkhe tini pa onek kosto wng hai se kwchal ma phaimani pore hingkhe aswk no video. Joy Bholenath ki jai ho aur Bande Mataram. Aswk no ha do guys video hingkhe.